Morning teenage. Nkhani ya lero ikutitengera ku Italy. Kwawo kwa Papa, kwa Pontius Pilate, kwawo kwa Julius Caesar, Rome, Vatican City. Mukwizi wabwinonso. Anthu ophika pasta, ndothira tomato, mapizza awa, kwawo kuchimake kwenikweni. Ndiye, tengani kapu ya tea, kapu ya coffee, amene muli ndi enjoy, tengani enjoy, apo B, tengani kapu ya madzi, khalani pansi ticheze. Nkhani ya lero ikutitengera ku Italy, capital city ya Italy, Rome. And mukuziwaso Rome, nthawi yake it was a great Roman Empire. Yone inachita konka maiko ambiri. Europe pafupifupi yonse inali under the Roman Empire. Amata akata achite za dziko amakangolitenga popandanso vuto lina lilonse. Popanda mpungwepungwe dziko limadziwanso kunena kuti apa patatengedwa. Maiko ambiri anali under the Roman Empire. Even part of maiko ena mu Africa analonena kuti anali under the Roman Empire. Koma mu mphamvu zawo zonsezo tangochita ni imagine kunena kuti anagwa chifukwa cha mpungwepungwe wa mkatikati kumenya na okhaokha. Kodi mukudziwa kuti Vatican City ngakhale ili ku Italy ili ndi currency yawo, ili ni malamulo awo, ili under Roman Catholic Church koma imapanga zake, ili ndi ulamuliro wawo. Nkhani yathu ikutitengera ku ship yomwe inapangidwa mu 2006 ku Italy, dzina lake Costa Concordia. Zinatenga nthawi ya Italy kwambiri kuti achimange, komanso atachimanga chita cost drama pafupifupi $600 million kuti achimange. Chinali magnificent, chinali double size ya Titanic. Ndipo chinali chishipi chonena kuti mkatimo anthu amalipira basi kupita holiday kuti akakhala 1 week pa nyanja iziyenda kupita malo osiyanasiyana. Mkatimo munali makasino, ma restaurant mwina 13, ma swimming pool, ma club mkatimo mwemo. Basi malo ajonena kuti ngati wafikapo kwina kwake kokongola kwambiri koma muli mkati mwa shipi momwemo. Malo osewerera ana momwemo. Nde Costa Concordia itachitidwa launch 2006. Mwambo wawo ku Italyko ndonena kuti akachita launch shipi ali ndi mwambo oti okhangati kuibatiza, koma kuibatiza kwache amaibatiza ndi botolo la champagne. Amatenga botolo la champagne lija ndikuliswa kulimenyesa pa shipi paja ndelisweke likaphwanyika muja aliyese basi shipi iyo yadalisika ikhoza kunyamuka kumayenda maulendo ake. Mwayi wawo unali umene wakuti ndi mwayi wawo akaswerapo botolo la champagne. Komano tsiku lomwe ankapanga ubatizo wa Costa Concordia anayijambula mwambo oswa botolo la champagne. Anapezeka kuti anaponya botolo lija koma mwangozi linapulumuka mpaka kugwera mnyanja silinasweke. Ndi anthu anachitenga kuti ndi tsoka. Ndipo nayi manong'onong'o kuti shipi yitu Costa Concordia sinadani botolo sinasweke ndi shipi ya tsoka. Amachita kuti shipi ya tsoka kuti china chake chidzayichitikira shipi ndi ya tsoka. Mu 2006 analemba ntchito mzibambo uyu Francisco Schettino kuti akhale captain wa shipi. Francisco moyo wake wonse anali wazapanyanja. Olo maphunziro ake anaphunzira zapanyanja, anakula mbali mwa nyanja. Mtundu wakwawo unali wokonda za nyanja izi za madzi, usodzi, kuyendetsa mashipi. Nde moyo wake wonse analonera kuti wagwira ntchito maboti, mashipi. Moyo wake unali umenewo. Nde zinayizongoyenerera kuti ansankhe munthu ngati amene ifaita nayi ndi experience yayikulu kwambiri. Francisco Schettino ndi uyu anali wokwatira, anali ndi mwana mmodzi. Mkazi wake so anali wa ku Italy komweko. Costa Concordia inapezeka kuti pa 12 January 2012 inanyamuka, inatenga anthu okwana 4,229. Kukula kwake kunali kumene koko shipi kunyamula anthu 4,229. That's how big it was. Anthu inanyamuka bwinobwino kumapita pa ulendo wawo. Ili pa ulendo chonchicha nde zimene amapanga pena nthawi zina imapezeka kuti ili ndi njira yake yomwe ikuyenera kupita shipi icha, koma pena amanena kuti tikhoteni pang'ono. Akapeza kuti pali doko lonena kuti pali anthu chani amatha kungokhota pang'ono kungoyandikira doko lija nkudutsa kuti apange amayitchula kuti sail by salute, kutanthauza kuti
iduse pafupi anthu ali padoko paja amathamanga kuzayima mbali-mbalimo, anthuso ali mshipiwo akayimaso ponena kuti poonekera, makapteni plus ma crew members a mshipi aja akayima potero pa ma crew members amapanga salute pamene anthu amaweva ena onso akuwevana basi kungoyiba ibisa anthu aja adutsa ndamachira kuti sail by salute. Ndi nthawi zina mashipi amapanga sail by salute. Nde shipi iyi inapangapo sail by salute kangapo under utsogoleri wa Francesca. Ndizi mchula kuti Sketino. Sade mweke ndi Sketino. Nde Sketino analanda zolowera kuti nthawi zina timapanga sail by salute. Koma ukati upange china chilichonse malinga ndi kukula kwa shipi komanso ali ndi command center ngati mene makhalira ndege kunena kuti ena ake amakhalanso akuchita ni direct. Onena kuti ali patani pa mtunda akuyang'ana makompyuta amayang'ana makompyuta kuti azichitana guide yeti technology. Sizangati zakalekale za Titanic inangomira movutiki moyipa kuti kutsogolo kunali zinthu. Komano awawa amapangidwa guide kuti apapo muende chonchi kapena speed yachuluka chepetsani speed pangani chonchi amachita direct bwinobwino. Ndi mmene zimakhalira ngakhale amakhalanso ndi ndani amakhala ndi captain. Captain aliyese ngati uli captain wa ship ulamuliro wake ndionena kuti ngati china chilichonse chingachitike ngati kayikumira captain sangathawe mu ship kufikira wina aliyese atuluke ndi lamulo amati the captain will go down with the ship. A captain cannot abandon his ship. Captain sakuyenera kuthawa kusiya anthu, akuyenera kukhala kuchita direct kunena kuti kaya tipulumutsa bwanji anthu titani iye yono ndi point of contact kufikira kuti chani kufikira aliyese apulumuke. Nkona chitsanzo chomwecho cha shipping ngati Titanic imene inamira captain analowa nawo pansi anamira nawo ndi ship yake sakanathawa pamene anthu ena ambirimbiri ma thousands anamwalira. Nde umalumbira akamaupasa ntchito yawo captain yo kunena kuti sungasiye anthu ako ndipo ndi mulandu kupeza kuti china chake chachitika pa shipi iweyo nkuthawa kusiya anthu ndi mulandu. Nkona makapteni iso amapasidwa ulemu kwambiri fa anthu amadziwa onena kuti pali kapteni yu akhoza kupereka moyo wake kuti ngati ine ndakwera nawo shipi yake kuli bwino iye andipulumutse ineyo iye asanapulumuke. Nde pa 13 January 2012 Costa Concordia inanyamuka ulendo wake itanyamula anthu 4229. Yanyamuka captain anapanga decide kuti tiyeni tichite sail by salute. Ananena akayima pa mzinda kadoko ina lake lotchedwa spelling yake ima kwa ineyo ndikhoza kuti Giglio koma inake amati Giglio kuitaleko amayenera kuyima pamene paja. Nde sana kambirane bwinobwino ndi command center kunena kuti afuna akayime pamene paja. Anapezeka kuti pofuna kukayima shipi cha inapezeka kuti imathamanga kwambiri akuti mu speed amene amakambidwa mu mashipi amachedwa ma knots. Imapita padoko paja ndi speed yambiri kwambiri anakanika kuyima. Nde captain ananena kuti chani captain ananena kuti tembenukani. Ataona kuti pamene imalowera shipi cha panali miyala nde imayenera kukhota. Nde ifa chiti ndi chishipi chachikulu kwambiri sichingangokhota sangasanga ngati galimoto iyayi. Kukhota kwake ndikutani ndikuvutirako and especially kuti china chikutani chikuthamanga kwambiri. Ndipo zati tikhote kutsogoloku kunakhota koma kumbuyoku anapeza kuti anamenya chimwala. Nde chimwala cha size ngati ya galimoto yaying'ono chinalowa mbali imodzi. Kulowa mbali imeneyo madzi anayamba kulowa mpakana anapeza kuti anayimba foni ku command center kunena kuti tili ndi vuto. A command center kutumiza magadi ma coast guard okachita save anthu aja chani inamira mbali imodzi shipi icha koma itamira anthu ambiri anapulumuka. Munali mpungwepungwe mmene mucha anthu ambiri anapulumuka koma panamwalira anthu 32. Nde inali nkhani yopsa kwambiri chifukwa chonena kuti tikamachita Titanic tikunena cha ma 1912 ndikalekale kwambiri technology isanafika pamene ilipo koma 2012 inali shipi yopambana kwambiri mu nthawi imeneyoyo. Nde zinali zodabwisa kuti shipi yagwa bwanji mpamene anthu anayamba kafukufuku kunena kuti no tufuna timveseze kuti chencheni chachitika ndi chani. Atayamba kafukufuku anapezeka kuti akuzayang'ana kuti chifukwa chani anapanga decide kuti akapange sail by salute osauza command center. Nde chomwe anapeza nchonena kuti akapteni aja Sketino amapanga zozitukumula kwa basi
anali ozitukumula kwa basi. Nzeru za iyeyo ndezopambana kuposa aliyense. Nde zomwe zinachitika, Asketino anapezeka kuti ulendo uwu anabweresa chibwezi. Ngakhale analokwatira anabweresa chibwezi dansa wa ku Moldova, akuti ovina mtsikana wina wake wa zaka pa nthawi imeneyo mtsikana ali zaka 26. Anamubweresa kumkweza shipicha mwaulere sanamulipiritse. Anakwera nawo kuti akakhala 7 days. Nde kubwera kwa mtsikanayo amachita zozitukumula kwambiri, zozionesera kuti ine basi popanga makomandiwo kuti mtsikana uja adziona kuti abamboto apa adadi awa ndi akaputeni. Nde amapeza kuti akupanga ma decision onena kuti sakanapanga iyayi. Olozonena kuti akukapanga sell by salutizo amafuna kuti mtsikanayo awaonerere kuti basi ayima pamene pachapa anthu akuachemerera akupanga salute yayicha. Nde nthawi yonena kuti anapanga decide kuti tikayime pa Giglio tikapange sell by salute, iye uja anangoauza anthu ake, crew yake, kunena kuti tiye tipite ku Giglio tikapange sell by salute. Nde nyamukani tiyeni. Iye uja basi mamoti akhale pamene pachapa adziyang'anira. Anthu anamuza kuti tiyankhule ndi command center. Nde command center inawuza nena kuti mukuoneka ngati mukuyandikira kwambiri udoko. Nde ifa chonena kuti ananena choncho, ananena kuti lero sitikumvera za command center, zimisani makompyuta onse. Ineyo ndine munthu otena kuti ndine experience yambiri kwambiri, ndipo sikoyamba kupita ku Giglio. Ndigwisa ntchito maso anga kuona kunena kuti tiyende bwanji. Ndipo ndi captain, malamulo awo amene amapangira command yawo, hierarchy yawo imakhala ngati yamuame, kuti amene ali pamwamba akanena wamusi akuyenera kutsatira. Anthu achada anazibisa makompyuta akuti akutsatira maso andani, maso a Asketino basi kuntenga mtsikana uja ati ndikupita kaye ku restaurant tikadya, kuwasiya anthu aja aziyendesa mpamene amba anokuthamanga kwambiri speed nakasi sakulandira ma direction ena aliwonse. Iye uja wajaija ndi mtsikana uja akuchoka pamenepo akuti akaone kuti zili pati, kukapeza kuti anthu aja akuthamanga kwambiri komanso akukhangata akuyandikira kwambiri padoko. Direction yomwe imatenga iye uja nonkuzayesera kuti tiye tikhoteni tathamanga kwambiri tukhangate tikuyandikira kuli miyala. Mpamene amazachikhotesa za sangasanga mbali inayi nkuzamenya chani, ndikuzamenya mwala. Nde atamenya mwala uja ship yonse inapanga blackout, magesi anazima, anthu nkuyamba kupanga panic. Iye uja mamota auza anthu chitungamo, anauza onera kuti palibe vuto, magesi angozima, tikukonza chani, vuto losero palibe. Wina anapezeka kuti anaona kuti oketeni ino tiyimbe foni kuyani command center. Anayimba foni ku command center, a command center anafunsa kuti chikuchitika nchani, anayankha kuti palibe vuto, magetsi angopanga blackout, tikuchita soti. A command center anati okay, ngumadaba kuti fachani maujeni azima, magetsi azima, koma ananena kuti tikupanga soti palibe vuto. Koma compartment inamba kulowa madzi. Pamene panalowa chimwala chicha panamba lowa madzi aja ndikuyamba kusefukira kupita compartment ina, kenako compartment mpaka ma compartment 5. A command center aja anayimbanso phone kunena kuti zili bwanji kumeneko. Iye uja aliyayi musadandaule, compartment imodzi yokha yalowa madzi, osanena chilungamo kuti ma compartment 5. Anthu anayamba mpungwepungwe, anthu anayamba kuvala ma life jacket amaopa kuti chikuchitika nchani, fana achimva chiphokoso chicha, komanso anazamba kudabwa madzi mushipi. Nde nkumauzidwa kunena kuti bwererani m'malumu mwanu palibe vuto, pamene anthu akuona kuti mushipi mukulowa madzi. Asketino uja aliyayi chilichonse chili bwinobwino, osatani osadandaula, mpaka panathawanawa akungolubwalubwa pamene pachapa maumoti apange zonena kuti auza command center kuti zinthu zavuta, tapanga ngozi, tumizani chani chithandizo. Mbenero amazaona kuti shipicha ikuoneka ngati madzi akulowa kwambiri, apapa sizithekaso kutani kuyichita save ichani imira. Komano kumene imapita inali kuyendabe, koma ikulowa madzi mbali imodzi kwambiri, amayipitisano kufupi kwambiri ndi kudoko kumene ponali ngati ka island kena kake. Koma mpunge nkati muchasuna athe anthu kenako anadabwa kuti palibe guidance inaliyonse, palibe leadership iliyonse, kuyamba kuyang'anayang'ana kuti tipange chani. Kenako kaya atayimbanso phone aujeni a command center, munthu wina anayankha mmodzi mwa crew member kunena kuti shipi ikumira sizili bwino, koma patathawa nawa nthawi yoti anataya nthawi kwambiri. Basi pameneno anatumiza coast guard, ma rescue team, ndege kuthamanga kuti akayambe kupulumutsa anthu, koma ndege kunali chindima chifukwa vuto lake mushipi munali magesi atazima, ngwama kupita kuti akayambe kupulumutsa anthu.
ndi a Coast Guard komanda wa Coast Guard anamba udaboti kuti tungoyankhula ndi anthu osiyanasiyana mwini wanje wa ship ali kuti captain mosayambira kuti captain ali kuti aliyese sadziwa kuti captain ali kuti nde mpungwepungweyo mpamene zinthu zimavuta kwambiri ndi anamuyimbirano cell phone mobile phone captain uja sketino uja kuti sketino uli kuti kupeza kuti sketino ali kudoko wathawa mukalekale anadumphira mu lifeboat nkuthawa kukafika kudoko kuisiya chipicha anthu asanambe olo mmodzi momwe asanambe kutulukamo anthu iweyo upezeka bwanji kudoko mwini wake wa shipi mesa captain ndiweyo ukuyena utenga command leadership yonena kuti anthu atuluka bwanji ukuyena umatiuza ife kuti zinthu zili bwanji mwatsala anthu akuti tili ndi azimayi ndi ana angati iye uja akuti ndimayenera kutero koma sizitheka sindili kumene koko anafunsa suli kumene kuifa chani iweyo wathawa mu shipi yako ifa chani ndi anayankha kuti sindinachite kuthawa ayi ndinagwa wagwa kuchoka mu shipi koma wapezeka kuti wagwera mu boti mu lifeboat ati anatetereka nkugwera mu lifeboat ija basi nkupeza kuti yayenda ukafika kudoko nde sakanatha kubwerera ndi anamuza kuti tikutumizira mpolisi ndi boti iyo tikubwerereso mshipi yako ukachite take command akuti yayi kuli mdima kwambiri sindingathe kuona ayayi ndichita take command kumene ndilipa ndizauza zochita ndi anafunsa uza bwanji zochita pamene sukuona zomwe zikuchitika mpaka anamuza kuti tikuchita record conversation iyi ukapanda kubwerera iweyo zikuvuta chifukwa chonena kuti iwe ndi amene kwene mangolubwalubwa pamene pacha ayayi kuli mdima kwambiri sindingathe kuona ayi kuti anakana kubwerera mu shipi yake nde komanda wa Coast Guard ananyamuka kukalowa mu shipi muja ndikukachita take charge kupanga rescue operation plus ndege ma helicopter ameya chanchani basi mpaka anapulumutsa anthu ena onsewo koma anapezeka kuti amene anamwalira anali stuck anafaja anthu amafuna kuthawa ndi anakwera ma lift magetsi mmene amazima ma lift ajaso kukhala stuck nkupeza kuti atsekeredwa mu lift muja madziso kwakulowa ndi anthu ambiri anapeza kuti anali trapped mu lift muja anamwalirira mu lift basi tumpapenderani kutha kwa Concordia kunali kutiko kutha kwa Concordia kunali kumeneko koma sinaloweretu pansi chifukwa kuti panalinso chimwala nde chimwalacho chinakhala ngati cha bloka kuti isamire kulowa pansi inangomira mbali imodzi choncho ndi after pamenepo anapezeka kuti anayitulusamo anayichotsa Concordia ija komanso mafuta amene anali mu Concordia kuti iyende amayenera kuwachotsamo chifukwa chonena kuti mafuta wakanati ayambe kusakanikirana ndi madzi ikanasanduka poison kwa zinyama zonse za madzi nsomba komanso anthu amene atapeza kuti akumwa ndi ntchito yochita ikuta yokhayo inatengera ndalama hundreds of millions of dollars kuchiyimika chishipi chokuti achichotsemonso m'madzi mufasa akanangochisiya pamene popo $600 million yomwe anamangira zitsulo zimene momwe yani zinthu zonsezo zinazo zoti akanatha kuzigwiritsanso ntchito mu njira ina nde anaona kuti kuli bwino achinyamulemo chishipicho nde ntchito yokhayo yochichotsa mu Concordiacho inachita cost $1.5 billion ndi anachita compensate anthu onse amene anali mmene mwanapasa ma $13,000 amene sanavulale ovulala zinali zambiri mabanja anthu omwalira ndama ndizo zinachita cost over $3 billion ndama zonse zomwe zinalowa pa nkhani ya kugwa kumira kwa Concordia ndena amati yayi zonse nchifukwa choti botolo lija la champagne silinasweke anthu akanadziwa kuti padzachitika ngozi ena amati yayi tione munthu weniweni amene wapanga zonsezi nde nkhani ino inangwera sketino uja anthu anamuda sketino chifukwa kuti anathawa shipi yake mpaka anampatsa dzina amatchedwa Captain Coward ena amati Captain Calamity koma ndiotchuka kuti Captain Coward chifukwa kuti anathawa shipi yake kusiya anthu kuti adzitani anthu amwalire iyeyo nkumapeza kuti umachita makani mpaka kulemba buku kumadzitchula kuti iyeyo ndiye hero iyeyo ndiye munthu amene anapulumutsa Concordia koma sizinathere bwinoyi zinapeza kuti nkhani mpaka inapita ku court anapita ku court anamuchita review zonse kuti iye anali busy ndi chibwezi anali distracted ndi chibwezi nchifukwa chake samatani samayang'ana zomwe zikuchitika ku Concordia iye nkumati iye ayi chikhala chipanda ineyo Concordia iso sikanapulumuka ikanamiratu ine ndi amene ndinapanga zonena kuti at least ikatsamire mwala kusiyana kuti iloweretu pansi nde anampeza olakwa Captain Coward sketino anampeza olakwa anamuzenga milandu yokupha
milandu yothawa ship yake yomwe kuchita abandon ship komanso kupanga ma decision opanda pake oti anaphetsa anthu anampanga sentence to zaka 16 in prison. Anayesera kupanga apilu mfa milandu yake inayamba 2015 wapanga maapilu kwa zaka ziwiri mpaka na iyi kupita ku high court kupita ku supreme court onse ananena kuti no ndiwe olakwa nde anampanga sentence to 16 years in prison. Anakalowa 2017 mpaka panopa uchita service sentence yake. Imeneyo ndi nkhani ya Captain Coward ndi Costa Concordia. Zikomo kwambiri.